kirpi freze ya da çok ağızlı takma uçlu freze ya da helis freze, ne diyorsanız. Sanayide birkaç ismi var çünkü bunun. Birkaç ustaların birkaç farklı yorumları var bu takımlara vermiş olduğu isimler. Ama bugünkü videomuzun konusu Akko'nun üretimini yapmış olduğu AHM90 kodlu ürününü anlatacağım size. Bu takımın çalışma şartlarını anlatacağım. Şimdi Akko diyor ki, şöyle koyalım. Şimdi Akko diyor ki böyle çok ağızlı bir takım kullanacaksan tutucun bir kere Weldon olacak. Bak BT de kullansan, BT40 da kullansan, BT50 de kullansan, BBT de kullansan, HSK da kullansan, SK da kullansan tutucun kesinlikle Weldon tutucu olacak. Bu önemli. Çünkü bu takımlar çok yük çekerler. Çok zorlanırlar bu takımlar. Çünkü pasoya bunu 10 mm ile 40 mm arasında soktuğumuz için bu takım çok zorlanır. Bu tutucuları kullanırken de tutucuların içerisinden içten su verme hazırlığı olmuş olsun. Mümkünse bu takımı içten su vermeyle kullanın CNC'ler için. Universal tezgahlarda, bu arada universal tezgahlarda çok daha verimli çalışır bu. Universal frezede çünkü hep dişli şanzıman sistemiyle çalıştığı için oradaki tork ve güç çok daha fazladır. O yüzden bunlar CNC'lerde BT50 tezgahlarda verimli çalışır. BT40'larda çapı küçük olursa, işte 16 olursa, 20 olursa onlarda verimli çalışabilir. Ama bu takımın çapı 32'lik bir takım BT40 tezgahta verimli çalışmaz. Çünkü BT40 tezgahın spindle kahva gücü 10 kW ile 15 kW arasında değişiyor. Genellikle 14, 15 ya da 11 kW'tır ve 32 çapında bir takım o tezgaha ağır gelebilir. O yüzden BT50 tezgah kullanmanızı öneririm. Hatta BT50 şanzımanlı tezgah varsa çok daha iyi olur. Şimdi bu takımı kullanacaksan dediğim gibi Akko diyor ki kesinlikle bunu Weldon tutucularda kullanmak zorundasın. Bunu pense takmayı deniyorsan ya da takıyorsan bu işi yapma, bırak. Şimdi bakın burada bir tablomuz var. Bu tablo diyor ki 80 çap için mesela bu önermiş. Eğer bu takımımızın çapı 80 olsaydı ve 80'lik takımında 4 tane ağızı, yani bunda şimdi 3 ağız var ama işte 30 tane neredeyse elmas takıyor. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15. Bu mesela 15 tane elmas. Ulan bir kutu elmas gitti ha. 15 tane elmas takıyor bu. Şimdi burada bunun devrini ve ilerlemesini hesaplarken elmas sayısını dikkate almayacağız. Ağız sayısını dikkate alacağız. Tamam mı? Bu önemli. Şimdi burada bir tablom var benim. Bu tablomda eğer bu takımın çapı 80 olsaydı ve 4 ağızlı olsaydı ve işleyecek olduğumuz malzeme de 42 krom molibden 4. Yani piyasadaki anlamı 4140 malzeme. ISO kodu ise neydi? 1.7225. 270 bilinenmiş sertliği. VC'yi demiş ki burada 150 alabilsin. Diş başına ilerlemeni 0.15 alabilsin. Pasoyu ise 10 mm ile 40 mm arasında verebilsin diyor. Ama bak çok önemli bir nokta var. Diyor ki bu çapta bir takımı kullanacaksan tezgahın BT50 olacak ve spindle'ın da 30 kW olacak en az diyor. Bu BT50 tezgahın spindle kV'sı örneğin yani yoktur da 15 kW falanlık bir BT50 tezgah olmaz. Yani hiç görmedim ben meslek hayatımda. Eğer tezgah BT50 ise ve spindle'da 15 kW ise bu takımı çalıştırmanda zorlanır çünkü takım. Parça sağlanmış olabilir ama takım sağlıklı çalışmaz. Çünkü spindle bu takımı çeviremez. Burada spindle'ın kavvası çok önemli. Tamam mı? Güçlü bir spindle olacak. Hatta mümkünse şanzımanlı bir spindle olsun. Bu takımın tekrar şöyle bir özet geçelim. Sağlıklı çalışması için 1. Weldon tutucu kullanıyoruz. Bak burada adamlar Weldon yeri açmışlar. 2. İş parçası tezgahta çok rigid sağlam bağlanmış olacak. 3. Tezgahın spindle kavvası 30 kW olmak zorunda. Tamam mı? Şimdi burada hemen devir ilerlemeyi nasıl hesaplamış onu göstereyim size hızlıca. Diyelim ki burada 150 almış VC'yi. 150.000 nasıl yapıyorduk? 150.000 bölü 3.14 bölü takım çapımız ne bizim şu an? Elimizdeki takım çapı 32 ama burada tablodaki takım çapı 80'miş. Bölü 80 dedim eşittir 597 devir çıktı. 80 çapında bir takım kullanacaksam ve BT50 30 kW spindle'a sahip bir tezgahım varsa 4140 malzeme için 590 yani 600 devir vereceğiz, tamam mı? Programa yazdık 600 devir. Peki ilerlemesine bakalım. Demiş ki diş başına ilerlemeyi de 0.15 al demiş. Şimdi bizim burada ağız sayımız 3 tane. Bunu dikkate alacağız. Hani burada 15 tane elmas takılıyor, o elmasları değil. 3 tane ağzımız var ya, bu ağız sayısını dikkate alacağız. Şimdi 600 devir çıkmıştı. İlerleme hesaplıyoruz. Çarpı yani devir çarpı diş başına ilerlememiz 0.15 yazdım ve çarpı 3 ağızlı dedim.
270. 600 devir vereceğiz bu takıma. Yani 80 çapındaki takıma. Ve 270 de ilerleme vereceğiz. Tamam mı? Pasoyu tezgahımızın gücüne göre, spindle'ın gücüne göre ve parçayı bağlama rigidliğimize göre ve bu takımın bağlama boyuna göre yanal pasoyu 5 mm, 3 mm ya da 10 mm'de verebilirsiniz yanal pasoyu. Bu takımı kullanmak biraz tecrübe ister. O yüzden bu takımı kullanacaksanız tezgahınızı tanımanız gerekiyor. Tezgahın gücünü bilmeniz gerekiyor. Biraz ustalık bilginizi bilmeniz gerekiyor. Bir de işleyecek olduğunuz malzemenin sertliğini de bilmeniz gerekiyor. Yani biraz tanımanız gerekiyor malzemeyi. Yani yeni başlayan arkadaşların kullanabileceği bir takım değil bu. Şimdi çıkalım bir üst sayfada ne varmış? Burada da S55 ile C55 malzemesi varmış. 200 bilinen bir sertliği varmış. Aslında sertlik yok gibi bir şey yani bu. Burada da yine 80 çapa göre, 80'lik kafaya göre ve 4 ağızlı bir takıma göre ne yapmışlar? VC vermişler. Yine VC 150 olabilsin demiş. 0.18 diş başına ilerleme. 10 mm ile 40 mm arasında paso verebilsin. Burada da BT 50 ve 30 kW spindle önermiş. Yine böyle kirpi frezinin yani çok ağızlı takma uçlu bir helis frezenin sağlıklı çalışması için burada mühendislerin önerdiği VC değerleri var ve ilerleme değerleri var. İşte normal çelikler için işte burada C15'ten işte karbon çeliklerine kadar demiş ki 100 ile 250 arasında, 100 ile 180 arasında gibi VC'ler kullanabilirsin. Aralık neden bu kadar geniş? 100 nerede, 250 nerede hocam dersen dediğim gibi videonun başında dediğimi hatırlamıyorum. Neyse. 100 ile 250'nin arasının neden bu kadar geniş olduğunun sebebi şu. Elması yapan arkadaşlar, takımı yapan, üreten arkadaşlar, Akko, sizin hangi şartlar altında çalıştığınızı bilmez. O yüzden burada tezgahınızı tanımanız lazım. Parçanın tezgah tablasından ne kadar yukarıda, hani bazı parçalar vardır, tezgaha çok iyi bağlamışsındır ama tezgah tablasından çok yukarıdadır mesela. O takımın yukarıda çalışması tezgahı ve takımı biraz zorlar esnemeden dolayı. Sonra kullandığınız tutucuyu bilmez. Hangi kalitede elmas kullanıyorsunuz, hangi kaplamada elmas kullanıyorsunuz bunu bilmez. Burada aralığı geniş bırakmaların sebebi sizin tecrübenize dayanıyor biraz da. Yani 100 ile 250 arasında VC'yi alabilirsin diyor. Evet ama parçan çok yüksekteyse 250 alamazsın tabii VC'ni diyor. Önce ne yaparsın hiçbir şey bilmiyorsan da işte en düşük önerdiği VC ile başlayabilir. Ha bu arada bu 100 VC 100 önermiş ya en düşük. Bunun daha da altına inebilirsiniz de. Burada bunun daha altına inmeyi ya da daha yukarısına çıkmayı size söyleyecek olan kişi kullandığınız tezgahtır. O tezgahtan çıkan ses zaten size birçok şeyi söyleyecek. Dediğim gibi bu takımı kullanmak biraz tecrübe ister. İşte çeliklerde buradaki VC'yi kullanmış ve diş başına ilerlemeyi de 0.08-0.15 arasında önermiş ve maksimumda 20'ye çıkmış. Sonra paslanmaz çeliklerde işte 90 ile 200 arasında önermiş VC'yi ve diş başına ilerleme işte 0.08. Dökümlerde VC'yi 140 ile 250 arasında önermiş. Sonra titanyum ve inkonel malzemeler için de VC'ye 20 ile 60 arasında önermiş. Diş başına ilerleme 0.08 ve 0.18 ama benim size tavsiyem böyle bir takımı titanyumda, inkonel malzemede ve paslanmazda kullanmayın. Hani şartlar çok iyi olsa bile o çeliklerin türleri biraz böyle nikel oranları içerisinde fazla olduğu için kesmesi biraz zor olabiliyor. Daha çok piyasa çeliklerinde kullanırsanız daha verim alırsınız. Nedir bunlar? İşte CK45, CK serisi malzemeler, ST37, ST52, 4140, 4340, 8620 semento grupları, 20 mangan krom 5 semento grupları. Bu malzemeleri kullanırsanız bu takım daha verimli çalışır. Eğer bu takımları camp programınıza tanıtmak isterseniz Akkoro sitesine girdiğiniz zaman ürün kodunu yazarak girin. Bakın burada 3 boyutlu görüyorsunuz ekranda. 3 boyutlu olarak takımın çapını, şaftını, boyunu vesairesini görüyorsunuz. Şuradan download tab bastığınız zaman zaten inecektir. Alıp datayı CAM programınıza entegre edebilirsiniz. Akko AHM90 kirpi freze ya da çok ağızlı takma uçlu helis freze artık ne diyorsanız bu takımın kullanmış olduğu elmas APKT10 ve civataları ise metrik 2.5, kullanmış olduğu tork anahtarı ise T8. Ben bu takımı kullanacaklara şunu söyleyeyim. Universal frezeniz varsa şanzımanlı universal freze onlarda kullanmanızı
daha çok tavsiye ederim. Ya da şanzımanlı CNC'niz varsa, spindle'lı şanzımanlı olan bir tezgah varsa onda kullanmanızı öneririm. BT32 ya da BT40 tezgahta 32 çapında bir takımı kullanmayın. Tezgahı zorlayacaktır ve takım performansı çalışmayacaktır. Tezgahınız güçlü ise genel pasoyu 2 milimden başlayıp 10 milimetreye kadar verebilirsiniz. Şartlar yerindeyse. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın, olur mu? Teşekkürler.